Chronicle khatna bung 28. Temple adia David thil gelte. Huan David in Israel heutu tengteng, nam makaipente, kumpipa nasema kikheng zelzel pawl heutu, sepaih 1000 heutute, 100 heutute, kumpipa leh a tapate, sum leh thil neih tengteng tunga heutu, milian, mihat, mihat hangsan tengtengte toh Jerusalem ah a samkhawm hi. Huchiin kumpipa David a dinga, Ka unaute leh ka mite aw, ka thu na ngaikhia dih ua, kei Toupa thukhun bawm koihna leh i Pathian khe ngakna dingin lam lungsim in ka nei gige a, a lamna ding leng ka ngah khin sipsip hi. Himahleh Pathian in ka kiangah, Nang zaw kidou mi, sisan suah mi na hih ziakin ka min adingin inn na lam kei ding, a chi hi. Himahleh Toupa Israel Pathian in ka pa inkote tengteng laka kipan Israelte kumpipa dia tangtawna om dingin a hon na telta a, Juda makaipi pen dingin a na telta a, Juda nam laka ka pa inkote, ka pa tapa laka kipan Israel tengteng kumpipa dingin a hon na tel khe tuam ta hi. Toupa tapa tampi a hon pia a, Toupan tapa tampi a hon pia a, ka tapa tengteng laka Israel kumpipa dingin Toupa gam laltutphah a tu dingin ka tapa Solomon a na telta hi. Huchiin ka kiangah, Na tapa Solomon in ka inn leh ka intualte a dingsak ding ka tapa dingin ka telta a, huchiin a pa ka hi ding, ka thupiakte leh ka vaihawmte a pom gige leh tua na hih gige bang un a gam tangtawn adingin ka kipsak ding hi. Huchiin Toupa mipi Israelte tengteng mitmuhin leh i Pathian zakin Toupa na Pathian uh thupiak tengteng pom ding leh limsak dingin ka hon hawnthawn ahi. Huchiin hiai gam hoih mahmah na luah ding ua, na nung ua na suante uh tangtawn adingin na luah tou sawnsak zel ding uhi. Huan nang ka tapa Solomon, na pa Pathian thei inla, lungtang a hoih bukim leh lungsim kilawp takin a nasep semin, Toupan lah a lungtang a ensak a, lungsim a lunggel tengteng a thei vek hi. Amah na zon leh na mu ding a, na lehngatsan leh bel tangtawnin a hon khahkhe ding hi. Pilvangin a mun siangthou adia inn lam dingin Toupan nang hon septa, hat takin om inla pang in, a chi hi. Huchiin David in a tapa Solomon kiangah, a temple intual a sum koih khawmna, a dantan tungnung, a sung dantan, zahak ngaihna, tutphah a lungsim a, a lunggel bangteng, Toupa inn mu-um sung intual a kim dantan tengteng, Pathian in a sum koih khawmna in thiltan koih khawmna in lamdan ding guh gel a pia hi. Siampute leh Levite a pawlpawla a omna ding uh lim, Toupa inn a nasepna lam ding tengteng lim, Toupa inn a nasepna a ding tuiumbel suan tengteng lim leng, nasepna lam adia tuiumbel suan chichih, dangkaeng tuiumbel suan ding, dangkaeng zat zel zah ding, dangkaeng khawnvak koihna leh a khawnvak ding, dangkaeng zat zel zah ding, khawnvak koihna leh a khawnvak tui ding a zat zel ding, khawnvak koihna a mun kiphamoh chiat bang zela dangkasik koih khawm, dangkasik khawnvak koihna ding adia zat zel zah ding toh, tanghou a koihna ding dangkaeng dohkan leh dangkasik dohkan bawlna ding a dangkaeng zat zah ding leh dangkasik zat zel zah ding a tehna in a pia hi. Maiphiatna kuang noute toh dangkaeng belhbu ding, belhbu khat zel adia zat zel zah ding, cherubte a kha uh zaka Toupa thukhun bawm tuamtuanna lim bang bawlna dingin dangkaeng toh. David in hiaite tengteng Toupan amah mah khut a a hon gelh hiai a lim tengteng in hon theisak hi in ka thei, a chi hi. Huchiin David in a tapa Solomon kiangah, Hat tak leh hangsan takin om inla, pang in, lau kenla, lunglel sam ken, Toupa Pathian, ka Pathian, na kiangah a om hi. Toupan inn a lam nasep tengteng zoh ahih vek mateng hon paisanin hon limsak lou kei ding hi. Huan ngai dih, Pathian in na chi na chih teng sem mi pawl siampute leh Levite a om ua, bang lam peuh a nasep siam hat tak chiat a, nang a hon panpih ding na kiangah a om zel ding uhi. Heutute leh mipi tengin leng na thupiak peuhmah a zui ding uhi, a chi hi.